guys, sekarang kita uh, menunggu ketibaan uh, Datuk Seri Doris ya. So, semua dah prepare. Semua pakai kebaya. Okay guys. Ha? Siapa? Nyin dia kebuk jual ni ya. Oh, nyin dia. Benyin. Mari kita tiga lah. Ha. Tiga. Say hello. Okey, hello. Okey, selamat hari gawai. Slip. Yang ke saya buat ambil ambil gambar. Musik. Sekejap. Gua lagi lagi. Sama gawai. Mah. Ya. Freestyle 1, 2, 3, freestyle 1, 2, 3, okey. Jadi dia itu boleh menyaksikan dengan pengumuman ketibaan dan berhormat Datuk Sofia Koli daripada P 0296. Enggau bala pengunan iya mesti disambut Terbaik bala JKK enggau bala wanita mai surat. Lalu diri bala pengajar sigi iku khas nya ngiring pemai kami di Ruai Ti dulu mega Encik Thomas Encik Andrew Thomas Ilani. Welcome the YB guys. The music. Tu lengau tak? Hai. Hai. Selamat hari. Gawai. Gawai. Main gawai Jack. Ha? Nai, anak Junti. Au. Dia sama dengan saya Linang. Au. Ya, selamat gawai. Selamat gawai. Selamat gawai. Selamat gawai. Hello, selamat gawai. Selamat gawai. Selamat gawai. Selamat gawai. Selamat gawai. Nah. Selamat gawai. Nah, selamat gawai. Selamat gawai. Selamat gawai. Selamat gawai wai. Selamat gawai. Nah, selamat gawai, selamat gawai. Selamat gawai, selamat gawai. Selamat gawai, selamat gawai, selamat gawai, selamat gawai. Dah. Ramai orang guys. Ah, semua pendatang. Di sarang ketupat berisi inti di bawah budak sambil berlari. Hadiran semua sangat dihargai majlis. Semoga majlis kita tengah hari ini bertambah berseri nanti. Ya. Okey, jadi kena kita mengungkau program kita ngepun ke pengawa kita yang hari itu. Dulu kita jerah pengawa menyebut tadi leban kita nadai kena adat sembelan, nadai adat miring. Tanglah kita semua belah bersamping ngagai Allah Taala nyerah pengawa kita itu ngagai ibu Tuhan. Ya? Amen. Amen. Okey. Ni Subdeacon Boniface. Minta ya bersamping kita ni ya tadi. Minta ya bersamping kita meri celap lindap. Minta kita semua gayu guru gerai nyamai, bidik lansik utuh belimpah kaya raja. Au minta tulang, minta padang, minta kucing, minta perning, Allah Taala di surga. Subdeacon Boniface. Terima kasih MC. I enggau YB Datuk Seri Doris Sophia Brodie lalu besampi ke krew iya mega ngagai nuan ti pun penatai pengidup, pengasih enggau berekat kami mensia di dunya injau tu. Kami meri terima kasih ngagai nuan laban sehari tu kami ngintu mantal gawai ba rumah Ili tu ti udah dikemendarka perintah. Ngesup iya Doris Rudi sereta sebun iya enggau sereta rombongan bala pengulu, bala kunsela sida OPPS perintah, bala-bala tuai rumah, Biro Nita enggau semua bala kitai ke bisi datai, bala anak, bala ibu, bala apai baka ke lemai tu ba rumah ili. Terima kasih semua udah natai kediri ba rumah kami ditu. Selamat ngalih hari semua serta ulu serta ili. Nyadi terima kasih madik pengatur randau Mister Edwin Samat. Manah meh labung nya tadi eh. Tapi ikat tu incir labung kumbang. Alai bediri sebilik. Nyadi ngagai rumah nuan sehari tu ke rumah Ili asai ke pulai ngagai rumah diri empu. Nya iya ka amat. Tanak udah nama ku kitai Iban nih. Eh mesti jaku ini. Nah, datai dia temu ngambi asi. Ngarap pejalai kita.